U-Eskom uphinde wabangundabamlonyeni epalamente ngexesha kuvela ukuba le nkampani yakhe isakhiwo ekungoku asisetyenziswa. U-Eskom uchithe imali ephantse ifikelele kwisigidigidi serandi kule nkqubo. There must be investigations there that must take place. Then once the report is out, one will put pressure and kind of a follow up as to what is being done as far as consequence management is concerned, and possibly recovering that money. 840 million rand is quite a significant amount of money. Eyona nto exhalabisa abaphicoti zincwadi zikarhulumente into yokuba akho manyathelo athatyathiweyo kuzothi kangoku ngakwabo babandanyekayo. Le nkampani nezinye iinkampani zikarhulumente ziyaqhubeka zityeshela imithetho yezimali. uTransnet khange alandele imithetho ngexesha echitha imali engange-56 billion alandelwe ngu-Eskom nge-33 billion kuze iPrasa nge-28 billion kuze inkampani yakwaDenel ngezigidigidi ezintathu zerandi kugqibelise i-SABC ngento engaphaya kwama200 ezigidi zerandi. Abaphicoti zincwadi bathi i-SABC kufuneka inyuse ingeniso mali kwaye inciphise iindleko. Noxa nje ibhanki enguvimba yophuhliso i-DBSA inencwadi esemgangathweni ophezulu, amalungu epalamente afuna kuphandwe ukucinywa kwamatyala kule bhanki. Inkampani yakwa-SAA yona iyaqhubeka inemingeni yezimali kwaye le komiti yasepalamente ifuna abahlanguli bale nkampani bazokunika ingxelo. We do need to nip in the bud the kind of attitude which characterizes the business rescue practitioners' outlook and interaction towards Parliament. But as things stand now, the bill of the business rescue practitioners is nothing short of shocking. Le komiti izibophelele kwelokuba lo nyaka ka-2021 unyaka wokuqinisekisa ukuba wonke ubani ongalandeli mithetho udibana neembila zithutha. Bulelani Philip, SABC News ePalamente.